Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi. Sachez que le ministre de la Réconciliation nationale, Yéro Boli, était face à la presse ce matin pour donner des précisions sur la création des comités locaux de dialogue. Yéro Boli a annoncé que ce sont les jeunes combattants des groupes armés qui ont manifesté le besoin de parler avec les notables des localités d'où ils sont partis. Selon le ministre de la Réconciliation nationale, il ne s'agit pas de négocier avec les groupes armés terroristes, mais plutôt d'accompagner une initiative endogène. Yéro Boli a aussi mentionné que les jeunes disposés à dialoguer seront protégés par l'État durant donc le processus de concertation. Un corps sans vie et quatre chameaux tués ont été retrouvés ce matin à Tenkodogo, selon le quotidien d'information Sidouaya. Toujours selon Sidouaya, des coups de feu ont été entendus hier non loin du centre hospitalier régional de la ville aux environs de 23h30. L'actualité internationale va nous conduire en Côte d'Ivoire. En effet, Tiémoko Kone, ancien gouverneur de la BCEAO, ancien ministre de l'Urbanisme et ancien conseiller spécial du président de 2010 à 2011, a été nommé vice-président. Alassane Dramane Ouattara l'a annoncé ce matin lors de son discours à la nation devant les députés et les sénateurs. Patrick Achi est reconduit au poste de Premier ministre. Lors de son discours, Alassane Dramane Ouattara a affirmé que la Côte d'Ivoire est en paix et la situation sécuritaire est calme et sous contrôle. Et nous apprenons justement que le Burkinabé Norbert Toé, cadre donc du FMI, est le nouveau gouverneur par intérim de la BCEAO. Et cette nomination de Norbert Toé intervient juste après la nomination de Tiémoko Kone, vice-président de la Côte d'Ivoire, alors qu'il était précédemment le gouverneur de la BCEAO. Mesdames et messieurs, c'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous pour votre constante fidélité. Mais ne quittez pas car Zakaria Kabore vous retrouve tout de suite pour le flash info en Mori. D bara pʋʋsg beene yãmb sẽn dɩk y sɩd n kɩs yãmb paala television roogã tɩ rũnd kãngã zabrã d kiba koeesã sẽn na n dɩk n taas yãmbã. D na n deng n kẽng n tɩ wilgame tɩ Burkina Faso sugr kũun ministrã reta Yero Boli rũnd kãngã yibeoogã ad b zẽka koɛɛ kiba kɩtbã taoore yaa sẽn kẽede ne bãmb sẽn zĩnig sũur ninsi tɩ neb ninsi sẽn yaa Burkinbi la b rɩk bugraad wẽneg n zabd ne Burkinbi wã tog n tɩg n dʋg bugraadã la b kẽ zĩig ninga wã. A Yero Boli wilgame tɩ yaa kom-bi-biisã menga n yãk yam n dat n lebg wa bayirã dẽ tɩ b rat n dʋʋga bugraadã moasã tɩ b lagm n dat n zẽ koeese tɩ ta bãmb taoor dãmbã sẽn be bãmb baoobg ninga wã pʋgẽ. Rẽ n kɩte tɩ gouvernement wã yik woto n na n yãaba sẽn na yɩ tɩ b tõoge n dʋʋg bugrã la b lebg n wa sẽn ne bayirã. Yero Boli koeesã pʋs wilgame tɩ bãmb sẽn dat n yẽs ne n tɩ yɩɩdã ad pa neb ninsã sẽn yaa tab soos-soosã taoor dãmbã ad yaa kom-bi-biis ninsi sẽn yaa Burkina bɛɛmba la b rag n tɩg n naag wẽneg n zabd ne Burkina Faso wã la bãmb sẽn dat n yẽs ne wã la yẽsgã pʋgẽ me bãmb na n maana b sẽn tõe sẽn na yɩl n tõog n yãaba tɩ b tõog n paam yõ-koglg sõmbo sã mikame tɩ b wa n dʋʋga b zab teedã la b na n wa bayirã. Ad kibar yiime wẽnege tɩ tãn-kʋdgo rũnd kãngã yibeoogã nebã yikame n yã yel-wẽnde tɩ bala ned kũum leb n paas ne yʋgma a naag kũum la b yã rũnd kãngã yibeoogã beene la nebã fãa sokda b meng bõe wa ne yel-wẽn-kãngã sã ne tãn-kʋdg soolem wã tɩ barã ad yaa sɩd wa yaa tʋʋm noorã n yiis wotone la tɩ wĩndgame tɩ wʋsg wĩndgame tɩ yʋngẽ wã ad bãmb sẽn tar kaseto yaa tɩ b wa wʋʋmda bugrã wẽebo ret yoos-sʋka ret wakat 11 sẽn wa loog minit 15 la yaa sẽn pa zãde ne sẽn tãn-kʋdg logto yʋɩra kɛɛnga la yella sẽn da maan woto ret wẽebã la nebã sẽn yik rũnd kãngã yibeoogã mik yel-wẽnde tɩ ned yãng sẽn ki leb n paase ne yʋgma a naase b sẽn kʋ zĩigã pʋgẽ wotone. D sã n tall yãmb moasã n na n gãneg toadga d na n kẽnga ne yãmb Côte d'Ivoire soolem wã t'a Tiémoko Kone nin-kãngã soaba la b yãk tɩ yaa yẽnda n na n yaa na-pʋgdga Côte d'Ivoire soolem wã. D tẽega t'a Tiémoko Kone nin-kãngã soaba ad yaa yẽnda n dag n get BCEAO re tɩ tõnd Afrique wĩndg sẽn lʋɩtẽ ligd ro-kẽenga taoor soaba la yẽ me yɩ ministre Côte d'Ivoire soolem wã, a leb n yɩ tẽngã naab sagenda. Dẽnd dũni kãngã yibeoogã tẽngã naaba Alassane Dramane Ouattara sẽn zĩnd député rãmbã taoor n na n kõ vẽenem sẽn kẽede ne tẽngã nugãas yaa to-to la b zẽ koɛɛga wotone. Ada Patrick Asi nin-kãngã soab me b sẽn dag n wilgi tɩ rasem n looge, a rɩgla a sebr n na n sigi t'a pag leb n dag n yaa premier ministre Côte d'Ivoire soolem wã. Dũni kãngã yibeoogame tẽngã taoor soaba rɩka yẽ lebg n zomga a geerẽ wã tɩ yaa yẽ n kell yaa premier ministre Côte d'Ivoire soolem wã. Alassane Dramane Ouattara député rãmbã taoora a wilgame tɩ n kẽ ne yõ-koglgã zĩigẽ bãmb Côte d'Ivoire nengẽ bãmb yam gãame tɩ bala bũmb sẽn sek wingd ka be. D sã n kell n paasã ne BCEAO tʋʋm noorã pʋgẽ na n wilg lame tɩ lebga Burkina biiga reta Norbert Towe la b yãka tɩ yẽnda n na zĩnd beene nananda n ges tʋʋmã yelle re tɩ tʋʋmda taoor wotone tɩ bala rag n yaa Tiémoko Kone sẽn yaa Côte d'Ivoire biiga la b sẽn bool yẽnda tɩ yẽnda na n lebg n kul n tɩg n yɩ ministre pʋgdga vice président Côte d'Ivoire soolem wã, kɩtame tɩ BCEAO rãmb na n yãk Burkina Faso biigã tɩ yaa yẽnda moasã n na n zĩnd tʋʋma noor n yɛɛ taoore n gũud n wakat ninga b sẽn na n yãk ned ninga sẽn na n loɛɛ taoor fas wã. Tɩ ba koeesã na n teka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd yãmb y sẽn ges tõnd n tãag wakat kãngã. Wẽnna sõsgd laafɩ. De la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication.